Maju! Duaning sampun jagi nunas ajeng. Becikan jero. Abih kapakan duéné. Abih, abih. Ya, nasi kan ada. Kalau di kulkas ada. Sing enak badan. di kulkasé lima, Mak ngaé. Rahayu. Wéh, wéh, kijo, kijo. Rain beli anaké buka jai dong ya. Nah, nah, pang sing. Ada aku silem-sileman, aja aku di. Adiknya takonin apa biang? Déwa Ratu Agung. Apa sing enak banget? Hah? Tapi. Hah? Dong iwasin, iwasin, iwasin. Untuk apa tuh, Beli? Oh, dong iwasin, iwasin. Ijo mirip lakar aliang cai saé, Dun. Mangidang beli ngaliang saé. Sing jo ada, sing keto. Hah? Paling lakar tegeh asah sing idang. Saja beli. Unduk apa dong kéto, Ti? Nah, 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 nah. Unduk apa, Beli? Pamekas Ti unduk kemelahan jagaté dini. Saja. Utamané sing keto. Jagaté dini di Banjar Tegal. Di Banjar Tegal. Kelurahan Popalang. Kecamatan Bangli. Kabupaten Bangli. Pati rasa sing keto. Saja, Beli. Sing jo mereren-reren yadnyané. Sing mereren-reren, namun yadnya. Saja. Apa makrana buku akéto? Menapa ngranayang, Beli? Apan yadnya to sing jo ada lén. Pinaka bénténg. Anggon ménténgin iraga dini di Bali, mawinan tekaning buka jani, selamet rahayu makejang para saja, saja, Beli. Sangkané pura yadnya pinaka bénténg di kalaning mangga jana. Kayang jani mula jagat Baliné kerta raharja ingkang punang megantong. Saja, Beli. Misi pesan buka pamunyin si Ketut. Kerta raharja. Dong Lemah lipah roh jinawi pada panjak-panjaké sing tawang beli. Kenapa tuh? Kudang panjak ada ngaturang ayah ri kalaning ngighinang yadnya beli. Saja, kudang banjar kadén ngerasti tiang iraga mayadnya. Kudang bulan kadén panjaké pengighinang, pang mrasidayang yadnya mamargi antar beli. Saja kudang waktu kadén telah sing kéto lakar anggon mayadnya. Kudang pipis kadén abana ka salon. Kén PKK-né. Hah? Kudang pipis nih. Saja. Yén sing kéto, sing nyak bungah, sing nyak luung. Saja. Ané pentingné anak pang nyidang. Oh, apa cara jani kelihatan cantik sing. Kéwala kéné beli. Yén beli ngelah kurenan, pang nyidang ngenah jegég, make up-né tahan lama. Oh. Nyidang kamu. Mandi jodoh. Ke salon, salon. Trakas, baru wedding. Salon, trakas gitu. Yadiastun kena belum. Saja. Yadiastun ujanan. Sekali mangke kita. Ke Pura Sila Yukti. Sekian. Pilah nu payah sing kéngkén. Tetap kental. Wajah smile. Ayo, bener. Nah, lah udah. Saja. Bangkit tuh, bangkit tuh. Aduh, kurang ajar tuh. Kemarin swarga loka. Wah, loka. Nganutin loka. Widi, widi, wi. Wah, meli neran malu tuh. Saja beli. Bengong beli sing kéto. Adi bengong. Ané ngranayang beli bengong sing kéto. Wah, Déwa Ratu. Engkén. Yén kéné té luungné sing kéto. Hah? Sing ja galah. Engkén. Yén kéné luungné apa né luung orang beli? Menurut apa né lo? Kemelahan buminé. Saja. Ané ngranayang bumi melah. Nyén ané ngranayang buminé melah? Iraga ajak makejang ané ngranayang buminé melah. Kéwala kadasarin buat ngaturang yadnya. Saja. Melah ajak. Kéwala yadnya to nak ada jenis yadnya to. Ada. Marga yadnya. Bakti yadnya. Apa, Bit? Yoga yadnya. Yoga yadnya. Bit? Ada. Angga yadnya. Angga yadnya, Bit. Sarirané angga yadnya. Oh, sarira masih yadnya. Oh, saja. Yén sarira yadnya né sing kéto. Nah. Ulian pikiran. Ngelah bena pikiran, ané dadi sumbangan tekén masyarakaté, anggon ngaturang ayah. Ening pikiran. Saja. Kalaning anggon yadnya patut dasaran ben keneh ning. Saja. Ning, kan bening. Benar. Apa buin nyak lantas sing kéto? Nah. Cara jani. Saja. Simetoné pamekas, krama, adat tegal, adat bebalang. Pakedék, pakenyung, masikian tuh. Nih, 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 demen nih, beli nih. Sudah bisa menjaga persatuan dan kesatuan. Saja. Tuh, mula iraga apa lakar alih ring sajeroning idup. Walaupun dalam berpolitik berbeda pilihan, tapi dalam menjalankan dharma agama dan dharma negara harus tetap bersatu. Tepuk tangan lagi dia, Ratu, sareng sami. Wah, Peh, sing ada tepuk tangan. Siap mirip ibu-ibu ni, Pak Dajane mererot. Untuk melengis-melengis, apa adane, make up ni. Saja, calon belakas tuh. Wih, sing gitu tuh. Saja. Yen amune te yen kena-kenahang beli sing gitu. Patut. Yadnyane lantas ane suba margi ne buka jani. Icang, icang berpikir. Oh, apa kena kaki? Ragam yadnya. Saja. Saja. Sangkaning kulit nang yadnya. Benar. Oh. Yen alih bedik biaya terus saja, udah pipis. Kewala nak ne, Bu. Asal bener suba tulus ngelaksanaan yadnya. Keto masih Ida Sang Hyang Pramakawi. Ida Betara Betari sing jekal suwet-suwet mapaica sari. Aduh. Ngelakar tunas saja kejang. Kewala tetep dasar itu ketulusan. Las carya. Patut dikalaning nang yadnya. Saja. Patut cara ngae bajune sija sikutang. Benar. Sing ragu. Saja. Cakal ada lantas yadnya telu nista madya utama. Yen sing ngidang utamane madiane jemak. Saja. Yen sing ngidang madiane nistane jemak. Saja. Sakewala di sajeroning yadnya neto ada masih tetelu sing gedhe. Abesik. Abesik ne madan rajasika yadnya. Ah, rajasika yadnya. Di sajeroning lakar nangiang yadnya sing dadi ngraos ngomong ane usah-usah. Saja. Ngomongang timpal, ngomongang jelek anak. Nah. Oh, ngomongang pisaga terus sing dadi harus fokus satuane nuturang banten. Sing dadi nuturang, beberapa gitu. Maksud apa ada itu turun kesucian ini lakar meledang ajak makejang. Ane nomor dua ada tamasika yadnya. Yen bener ngelah kemampuan telu. Dong yadnya patuh teken kemampuan nah besik. Besik. To madan menistakan diri. Menistakan diri. Saja. Yen bener ngelah telu paling sing pang tingkatan nomor dua bener ngidang. Kewala sing ada nak maksang yadnyane pang gede. Ada nih, yadnya memaksa. Kang segede kikang pala yadnya pinaka pinampen iya. Dupa puspa pala mabaktia prayatatmana. Oh, saja. Sing ada anak. Ah, mungkin juga terus di majalan ngoyo di situ. Men beli majalan itu nyatu, duduk. Nyatu. Ada ini nama jenis. Betul, belum. Wah, man, nama jenis itu lah. Saja. Mengoyong beli ya, baru mengkelih. Oh, gitu. Oh. Weh, gitu. Yen beli ke panggungnya, ci dong bareng kalau ke panggung. Sing, nyaya ke panggungnya, berapa gulung, gitu. Wayah masih jayan. Meh. Nah, jadi. Nah, pamekasé ini. Aduh, beli. Sing gitu. Ah, oh. Apa nadone lantas beli kelawaning cai dini? Saja. Ngiring kadi sapamargan Ida Batara, sing gitu, Ida Sang Hyang Reka Bumi. Sang Hyang Suksema. Sang Hyang Suksema ada lantas dini di Swarloka. Di Swarloka. Ah, bener. Nah, jani sing gitu. Apang sing ulian beli, ulian cai lantas rered kewibawan swargane sing pamekasé jani Ida. Nah, jani Ida Sang Hyang Reka Bumi patut tangkilan. Nah, kayang kena tongos. Oh, inggih nawegang Ratu. Paduka Batara Singgih Ratu. Pidabdab ngraris, ngraris awumangu Palungguh Ratu titiang sampun ngantos. Ri sapamedalan Palungguh Ratu rahinane mangke. Banyak pisan. Iya. Oh, singgih Batara durus, durus medal. Titiang sareng kalih sampun wénten ring Oh. sira. Sang Hyang Mrika Bumi. Hana marikanang surya loka natan pawana. Dene mangka piparaya. Oh, kenu werasa lawan paliwaran ini. Ada Betara Hyang Tunggal. Terus. Inggih, terus, terus, anakku mamarga. Maka Tios mula prabawané. Tios. Ida Batara mijilé buka jani sing gecek luwihing mawibawa. Apa makrana buka keto? Apan Ida Sang Hyang Reka Bumi, Ida Pragayan Sang Hyang Tengah. Sang Hyang Meleng masih Ida. Sang Hyang Suksema masih Ida. Sang Hyang Tuduh. Sang Hyang Tuduh. Tuduh masih Ida. Yén rerehang raris ring swarga arata. Palungguh Betara wantah déwa déwaning swarga Palungguh Betara. Punika Palungguh Betara kasebut ring para pretak janune ring mercapada, pragayan Ida Sang Hyang Widi Wasa Palungguh Ratu. Duaning Palungguh Ratu pragayan upeti setiti pralina iriki ring sedaping jagat ring mercapada. Nggih, nawegang. Medalé singgih Betara. Semengé kadi mangkin iriki ring Semara. Katangkilin antuk titiang. Paliwaran Palungguh Betara. Menawi wénten. Coraka maka ruang sana. Inggih, titiang mojah pawecanan duwé. Ampura mangda titiang nénten keni raja dinibak. Duh, paliwaran nirané kéto masih. Makejang para panjaké. Rada kawiti mangké. Bipraya manira. Anawas-awas maring swarga loka. Sané mangkin pikayunan Palungguh Batara, gumantiné jagi macecingak iriki ring swarga loka. Yén wantah kadi asapunika, durus-durus titiang jagi pacang ngiringang. Ayu kita nulani yatna. Inggih, duh kapan titiang jagi pacang tuna sayaga. Durus kita ratu, Batara titiang. Aduh, miring. Suara. Oh, gampang. Yang dia berada. Lumayan. Nggih, lurus, lurus. Duh, dadi matiosan tata wedanan. Duh, Batara rikayukan yani sing kitut. Sekar kamuda tan pawit layu dudu sira. Oh, inggih Ratu Paduka Batara. Risampune matiosan tata wedanan Palungguh Batara, ritatkala ton titiang sane mangkin. Yening inargamayang titiang sat waluya kadi I Sekar Tunjung tan patoya layu dustus kawentenan Ratu. Kadi surya kaslimut dening awan. Oh, sapunika taler, sapunapi ja sakadi surya kasaputin ban yayawan sayuwak rem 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 tejan Palungguh Ratu. Sane mangkin mangdaning titiang tatas uning ring daging pikayunan Paduka Batara. Inarang Ratu, sabekin, sabekin titiang pawecanan druwe, mangdaning titiang paliwara druwe tatas uning Ratu. Maka curaka maka ruang sana. Nah, pamekase te paliwara, kita masih ruang sana yang mengejar. Duwe tepung pinara pitu. Dan anu sisa ri saturanta kaya mangke. Abedik sing adu maimpas cara buku atur paliwara jangkatu. Ayo, ngraris, ngraris sampi, Daya! Turun, turun, turun. Om Sat Markanan, ananan manira kaya mangke. Puniki sungsut pikayunan. Ongsek ring sajeroning anu werdaya. Ring sajeroning ananan saja. Napi punika Ratu Paduka Batara? Durus. Sane makawinan durus, durus. Telang pawecanan. Nurunaken pawane. Apan rikalaning mangripta jagat kadukaning dagingnya. Puniki te. Paduka Batara ritatkalaning angreka jagat, nyiptayang jagat seraya. Sapunapi raos Ratu Paduka Batara? Purun titiang mapungatur Ratu singgih Batara. Manut kecaping aksara siji. Wenten kabaosan catur weda samhita. Luiripun Rigweda, Yajurweda, Samaweda, Atharwaweda. Taler Palungguh singgih Batara, maka perlambang sreti lan semeti. Rikalaning mangastawa Ida Sang Hyang Batara, sane kangge pangastawa olih Ida Sang Dwijawara sane sampun madue jati singgih Batara. Sayuwakti Ratu kadi atur atur titiang. Sané mangkin raris sapunapi pikayun Palungguh Batara? Ngraris, ngraris mamecat. Lata pariwara nira makaruangsana. Mabener, mabener kadi saturanta. Apa? Ana putringku mangaran Canting Kuning. Déwi Uma juga ya. Angawé kasmala ikanang madya loka. Inggih, mangkin-mangkin dumun. Duaning puniki sané banget kayunang Paduka Batara, riantukan putrin Paduka Batara sané mapesengan Canting Kuning. Duké sané riin wénten iriki ring swarga loka, sakéwanten mangkin sampun wénten ring marcapada, ring madyapada. Riwus matamahan Durga Murti. Angawé dusta kang jagat. Niki désané ngwéntenang kasmala iriki ring jagaté. Maya padané ke jagat sasab ikanang satu meraka watek ing sarwa lekit sasab. Inggih, sané mangkin daging pikayun Paduka Batara sané jagi pacang unsur titiang. Durus. Durus, sampun apa wacana? Yang Ratu Singa Betara. Mangké ulun pipraya. Agenu rasa aminta panugrahan lawan sira, maka bagawantaning ikanang swarga. Sira Sang Hyang Narada nurunakan kuan. Manut sabda wecanan Ida Betara. Ané jani bakal agenu warasa, bawarasa. Aminta sih pawarah-warah ring Ida Maka, ring Ida Wara, Ida Resi Langit, Ida Sang Hyang. Saja. Sang Paragayan Resi Langit. Wih, saja. Yén di swarga, apa ja ané ada di swarga kal tekén kuasané, pas cukup nunas pamargi, nunas. Di swarga. Inggih, yén kadi asapunika ngraris, ngraris palungguhan. Udah, udah, udah. Inggih. Wardana. Duh. Ranku kita makruh. Tiang Ratu Singa. Menawa yayana sira maka dwi jawara ikanang swarga sampun tedung. Lah, enak kawin kina. Nggih. Lama kana sida ingulun. Ah, lawan sira maka ikanang swarga. Ayo. Terus, terus, terus. Iyo, ciu. Iyo, iyo, kawarnanan ira. Yang maka dwi jawara sogat. Narada. Iya, iya, Narada. Apa iya, iya, sampun pacet ri kahananing ikanang surya siwan. Iya, iya, maka nanak ira maha resi Bregu Durna Tangwane. Apan iya ya tu weruh kang rangsukang raja busana. Maka luih weruh kerikananing Tribuana. Yayate ngaranan swarga loka, werdiya loka, patala loka. Patala loka. Saja. Wang yayate sampun weruh kerikananing Sang Wirbuja. Maka setuti, semerti, maka ngananing sira yang nabi. Maraga duwi jawara sing itu. Wah, artiang anu. Iya, iya, tu dadiya kana Bali waranira kalau-kalau. Menawi ento kanikan sawija karya. Patut. Ayo, wakti Ratu. Paduka Batara, Resi Langit, Paduka Batara. Lokian samangkana. Enak becik kunang ikan nang luwut. Wali-wali. Terus, terus, wali-wali. Bacariyo. Aliang penuh. Sira Narada anu jarak dikanang puja senawi. Om Namo Narayana Yati Mantra Namaste. Hyang Ratu. Iya, kumawas. Sira Narada ri. Sira Sang Hyang Reka Bumi. Sayuwakti Ratu. Kacariya. Sira Narada diparaya kumat. Iya, iya. Oh, pakem iya. Sira Narada manubhagya rituasi. Apa ya yang tadi tadi ya? Dadi risampun Narada kaning punang ikanang swarga loka. Hinaka kacaturan riwateking para dewata. Yaya temuang maring madya pada. Inucap Sang Dwijawara Resi Siwa Sogata. Panglarakan punang ikanang Sang Hyang Narayana maka Wisnu ngawatara aning ikanang madya pada. Kewala. Waksi semah ning sira Narada. Lama kenitan kening kanang sosot tuang kodar. Semah. Sira Hyang Narada sampun katrima dening. Wali, wali. Inggih, ya. Enak, wah, teringat, wah. Inggih. Singgih. Wah, kulun tabé-tabé ngaraning Sang Ngreka Bumi. Sang Hyang Wenang juga. Sang Hyang Adi Suksema. Sang Hyang Meleng juga. Sang Hyang Tuduh juga. Sira Paduka Batara. Anu semakin ikanang sarwaning. Warani kaning maring mredia pada. Anyembah ingkana kingaran Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Widi Wasa. Ratu Paduka Batara Sang Hyang Ngreka Bumi. Dados sakadi sah paranagata, paranagata. Nggih, Paduka Batara. Wanjining pun sira Narada. Apa anu unang ikanang sawitra warasan. Segera. Duh, Déwa, Déwa. Sang Hyang Narada. Mabener, mabener kadi ling Déwa. Apa? Engsek ikanang antuk werdayani. Apa marmitato samangkana? Apan putrin sira Batara anu marikanang mayapada sampun anglaraken ikanang durga, yata angawiaken kasmala ikanang jagat, angawiaken gerik, angawiaken gerubug agung marikanang mayapada, mangke biparaya aminta panugrahan lawan sira Hyang Narada samangkana. Sira. Yun, yun, Dadi ya, ya, natan sing, natan sing. Ri, para wecananira sami. Anging, anging mangke. Ring asa kang ayu bagia. Oh, kang ayu bagia ritu asir. Ledak pekawinan itu, ledak pekawinan itu, Sang Hyang Narada. Om Hyang Paku, Hyang Reka Bumi. Yan mangkana dadi ta kawruh sira Narada. Apa Narada wit sangkaning ikanang manusa kaning madya pada. Yayata risampun Sang Hyang Atma dateng maring swarga. Yayata menadi kanang ganarwa. Risampun dikanang paweh panyucian lawan sira Betara. Menadi kanang resi langit. Ngaran Narada, Narada nurunan. Dadi bakti Ratu. Duaning sampun maraga resi langit Ida Sang Hyang Narada inggih panugrahan. Menawi yayata sira Batara natan umenga. Ri sanakira. Yayata kaping siji ngaraning sira Sang Pertanjala. Menawi ta Paduka Batara nenten eling ring sanak Paduka Batara inggih punika Ida Sang Pertanjala. Pertanjala Siwa juga ngaran. Pertanjala nitu nenten ja wenten tios wantah peragayan Sang Hyang Siwa. Wangiayana anu putri sawiji. Madué. Ni Canting Kuning. Madué lantas putri asiki ané maparan Ni Cantik Kuning. Muang yata nyatur ikanang putaran sira Batara. Papat nyatur. Aning purwa ingaran sira Sang Gorsika. Sané bedangin putran Idané sané maparan Sang Gorsika. Iswara juga. Nika masih sané kasebut Iswara. Iswara. Maring iduling kanang buana. Ah, bedelon. Nika raris bedelon. Ngaraning Sang Hyang Bamadewa, Brahma juga. Sané Garga juga ngaran. Sané maparan Sang Bamadewa. Brahma. Brahma masih hidup. Ya, ya, Garga masih hidup. Maring Pansigma Metri ngaran ira. Nah, Taparusa juga. Mahadewa juga aran. Nah, putran Idané ané badauh, ané mapesengan Sang Tatpurusa. Mahalar Ida sané maparan Ida Sang Mahadewa. Mahadewa. Ya, ya, tu maring loring punang ikanang buana. Nah, ditu ja badaja sané malinggih balé. Hyang Aguru juga, Wisnu juga. Maparan Hyang Aguru taler galah. Purusia juga. Purusia masih hidup. Ya, ya, tu maring madya peretan jaluk kalawan sira Ni Cantik Kuning. Nah, sané di tengah ja Sang Peretan Jaluk kalawan Ni Cantik Kuning. Ayu, ya, ya, tu sang saya. Nah, sampunang sumania. Apan anut cecira Sang Peretan Jaluk, pinaka putaran sira Paduka Betara. Apan wénten Sang Peretan Jaluk, boya ja nénten wénten kios wantah putran Paduka Betara. Ya, ya, tu kumara piparaya tedun maring jagat seraya. Nah, putran Palungguh Ratu né raris sané mangkin nikain mangda tedun ka mayapada. Apan ya, ya, tu kana ngaraning Ni Cantik Kuning. Ya, ya, tu maring mercapada risampun anilar punang ikanang swarga. Anilar swarga. Saking Siwaloka. Apan Ni Cantik Kuning, wit sangkaning swarga loka sampun matilar saking swarga loka, wénten raris ring mayapada. Ya, ya, tu ngaraning sira Dewi Rohini. Para bidune Dewi Rohini. Dewi Rohini. Nah, ini. Ya, ya, tu mangké sampun matemahan ikanang. Mangkin sampun matemahan Durga. Enak-enak ya, ya, tu sira putaran tu. Sang Peretan Jaluk dinuta. Biparaya kamintonaken ikanang Diah Rohini. Lamakané, angimijilaken sarwaning buta manca buta nurenatan pawanika. Nah, sané mangkin durus utus Sang Peretan Jaluk mangda ngéka sané kabaos buta-butané sami. Sira Sang Peretan Jaluk angéka punang i buta. Maring wétaning ikanang rat, ingaran Sang Buta Ulu Lembu nurenatang. Buta sané kareka irika ring purwa bedangin punika. Oh, mau Ulu Lembu. Para Ulu Lembu. Wang yaya telu lembu. Wang ulu sarpa. Ulu garuda, ulu gagak, ulu bawi nurenatang. Ulu gagak, ulu bawi. Oh, angin kau kaya. Ya, ya, tu sampun Sang Hyang Peretan Jaluk. Bawel juga wara nugraha keri kanan. Sira Betara Hyang Reka Bumi, muang sira Narada. Yan sampun kaika kanang sarwaning buta. Tedun sira Dewi Rohini, menadi Durga. Yan sida nyomia buta menadi kangkala. Iya, iya, tu. Enak. Sira Narada. Muang Peretan Jaluk. Anyuciaken ikanang Diah Dewi Rohini. Anyuciaken Dewi Kuba. Mangkana, mangkana. Ayo, ayo. Sayuwakti Ratu. Ayo, ya. Loh, yang samangkan. Enak kaluguh te sira maring kaya. Sira Narada piparaya. Nah, punang ikanang Sang Pertanda. Nah, waduh. Lurus, lurus, lurus. Ya, aku niki jaga kepedak Ida Sang Pertanda. Aduh. Nawegang Ratu. Boleh baru? Baik, ya, ya, benar. Paman masih bangun di suargan kelincak. Ini olahraga. Iki sampun kumat rematik titiang ini. Ayo, nggih. Bapa matakon kapining paliwara. Ayo, nggih. Nggih. Yén sing mula melah tingkahé sing sida lakar dadi para ganarwa ganarwi. Sayuwakti. Yén ten sangkaning parilaksana sané luwih, sané patut daweg wénten irika ring Mayapada, duh kapan jagi titiang prasida ngiring Paduka Betara ring swarga. Ngiring bapa matakon. Ah, inggih, napi punika? Mandikaka né mandini di Siwaloka, manyama. Nénten. Adi patut né beli mirip né. Oh, yén titiang iriki ring Siwaloka, titiang manyama. Titiang beliné niki adin titiang. Oh, yén di ugas itu. Ah, yén dawege kari ring Mayapada. Niki nak reraman titiang. Oh, rerama. Rerama. Balung. Inggih. Dong karman niki. Oh. Pidan marerama ngajak ci. Saja. Jati. Saja mani. Ayo. Oh. Sayuwakti. Wah, nah, dini mabelang ayah. Inggih. Menawi to ampura niki. Inggih. Menawi to Paduka Betara, Paduka Betara kéngkén. Menawi to Sang Hyang Dwi Jawara. Oh, Sang Hyang Dwi Jawara. Ah. Taler sampun lali. Sané dumun daweg ring Mayapada. Mercapada. Di Mercapada, Paduka Betara, Ida Nak Lingsir. Sang Dwi Jawara. Oh, duh. Ngaten reraman titiang. Wadah. Saja itu. Ajak makejang ayah dini, oh. Inggih. Oh, iya, duitmu. Nu di Mercapada, ci reramana. Bapa masih reramana. Inggih. Nih, pianak. Saya, Pak. Di mara Betara keponakan bapa. Makejang. Nak sami punika ya nonton iwang antuk. Aduh, aduh. Inggih. Bapa merasa jeg nek rasa. Napi? Tekén manusa né anini madya pada. Dados kénten. Makejang manusa né jani instan. Nak sampun kénten kawéntenané teknologi modern. Aturang banten. Inggih, sapunapi? Bapa ngiring Ida Betara. Sang Hyang Reka Bumi, Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Tunggal. Nah. Wih, aturan banten panjagit lah. Instan. Instan. Ah. Serba cepat. Makotak. Nggih. Tugu Malang. Kalas keju. Wih. Pocari. Pocari. Ah, Extra Joss. Extra Joss larutan. Lembu lawak. Yén to sing madan persembahan. Nénten madan persembahan. Nénten punika sané wastu persembahan. Ané madan bakti, madan seradané. Mungkin ja sidané lakar ngaturang ané madan banten. Yén nuntut kepentingan diri sendiri, sing ada gunane. Yan iraga mabakti ka pura, patut iraga éling déning Pertanyaan semeton Milena. Sawiréh iraga manyama ada telu. Sareng tiga puniki. Buta. Buta. Manusa. Manusa. Déwa. Déwa. Langsing buka sinongane. Ka pura liu ngaba canang. Nggih. Ada lunu sing tang ayah nyampat. Mengotori. Nah, terus. Manusa ningsan. Nggih, serba modern, cepat. Maling. Nggih. Penggarong. Penggarong, nggih. Pencuri. Pencuri taler. Instan jadi. Instan. Énggal san dadi déwa. Nah. Adi kéto. Dados kénten. Nang ja I Dagdag maling. Nggih. Mara pluk kita mati. Madak bang bangka. Nah, begitu lantas tunasanga pamuput dikremasi. Nggih. Prajani ngambil. Nggih. Maproras. Nggih. Nentag linggih. Nentag linggih. Wéh, maniané. Wéh, cicing itu mamabenan jani. Eh, oyong, oyong, oyong. Anak malinggih di Déwa Hyang di raosan. Oh. Oh, contoh instan aja. Kéwala. Dados kan dia. Kéwala. Lah, ya, ya, tu sira Narada kapan pinaka resi langit. Ayo, sayuwakti. Bapa wit sangkaning Ganarwa mahutama menadi kanang resi. Tuh, sangkaning Ganarwané sami mawinan prasida raris dados resi langit kadi mangkin ring. Anabe kan anak sira maka Resi Bergu. Abe sareng sira Resi Bergu. Sisian bapa ngaran Resi Wiasa. Sisian itu mengaran Resi Wiasa. Wiasa. Makana bapa ngidih olas. Inggih. Lu ngedéngang pepayasan. Nggih. Yén suba bén pidan dadi sulinggih. Ingetang kayu berguné anggon. Nyemadan. Niku, niku. Apan niki nakaning nabéning kanang sarwaning pandita. Nggih. Itu begawan bergu. Sampai ada di mercapada, yén ada anak melaran nesti neluh terang jana. Nggih. Ané lakar melaksana nurun. Nurun melaksana tan patut. Kayu bergu gén amun tungkat nengena. Tungkat. Besi né. Nggih. Inggih, titiang sampun wénten. Ampun ada. Nggih, Pak Dukung. Belang piara. Nggih. Adep tuh. Ya, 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 sabangkan. Iya, inggih, inggih, nang iya. Punang ikanang cang. Inggih. Nggih. Dang, mangkin nang. Obat sira Sang Pertajala, Pak. Niki tanian. Dedun maring madya pada. Nggih, saya. Amintonaken Diah Rokini. Inggih. Apan sampun menadi Durga. Sampun mitemahan Durga. Sira Sang Pertanjala. Sang Pertanjala. Angika punang ikananing sarwa buta. Oh, sané ngemijilang sarwa buta. Yan sida sira Déwi Rokini. Nggih. Anapak siki. Nggih. Napak. Napak pertiwi. Nggih. Nyomia kanang buta. Nyomia buta. Menadi kala. Nggih. Menadi kala. Tawang contoh-contoh buta. Napi, napi punika? Nggih. Dasar pagi. Buta. Buta. Gelap. Peteng. Peteng punika buta. Contoh-contoh pertiwi lima buta. Maka pertiwi buta. Bebai. Bebai punika buta. Pemala, pemali. Pemala, pemali taler buta. Sampulung. Sampulung taler buta. Jawer. Jawer buta. Kawista. Kawista taler. Donya. Donya taler buta. Memedi. Memedi taler buta. Yén manusa. Yén manusa, yén ada kena penyakit buta bebai. Ya, lantas di pura aco-aco. Inggih. Buta langsung. Ya, yén ada manusa. Iya. Ada masalah. Pegadang ada masalah, ya. Bisa ditu anggona media. Nya dirame-rame nya pemerintah masih toga. Oh. Tuh, kesurupan. Ané paling parah. Sapunapi? Ada manusa ketara, dreti krama. Dreti kramané punika? Yén ada mamicara. Oh. Ini melimpah. Jak, jak. Dah buta dah. Buta. Kéwala buta né, ané madan. Nu betén. Nggih. Buta kapiraga karangira. Butané nu betén tu madan buta kapiraga. Maka tetujon Ida Sang Hyang Pertanjala. Nyuciang sarwaning buta menadi kala. Yén suba menadi kala, malaban antuk ayam samlung. Samlung-lung. Utawi geni. Geni. So dadi buta. Ayo, dadi kala. Dados kala. Itu mara dadi jero tapakan. Becik itu do. Disebut jero tapakan. Naik butané. Naik raris malih. Menadi Durga. Dados Durga. Naik Durgané. Durga tingkatané. Tingkat naik. Suba profesor. Nggih. Menadi taksu. Taksu. Sangkala ada taksu dagang. Taksu pragina. Pragina. Taksu apa adané? Taksu apa tu, Bin? Taksu Pregina, taksu dagang. Wénten Balian. Ah, taksu balian. Ah, taksu balian. Tuh, nggih. Yén suba kéto, mara ya. Da ja ngawang-ngawang. Nggih. Pang sing, aduh, aduh, aduh. Niasa linggih Ida pinaka niasanira Sang Hyang Iswara. Kekotorin ban buca. Pang sing pocol penyuciané. Nggih. Melantaran kamit. Angsa. Ngapag-ngapag lantasan kéto. Apa buin magambahan di jeroan. Dados. Anut ring nitiasa, Bratayuda. Sira Déwi Drupadi tuking sira. Kawirusuh kerisan Dusasana. Dusasana, irika ring Ida masangkir. Sayuwakti. Aratu Beli Agung, titiang pacang magambahan. Duaning titiang kantun kotor. Bén pidan titiang sida ngambuang getih I Dusasana, punika wau titiang maraga suci. Ngawang kéto. Da percaya, nyén ja percaya tekén buta. Aku orang déwa, da jelema buta. Pintonin. Oke, kotor. Tidak melihat tetangga sebelah. Iya. Mangkin singgih Aratu sampun pinaka Sang Dwijawara iriki ring swarga patut nitenin. Iya, iya, tuh, para pratapjana sami. Apan sira juga pertanjaluk kang ika sakananing samuda. Sira Déwi Rohini. Nggih. Anyumi kanang muda menadi kala. Kala. Enak, agi-agi. Nggih. Iya, iya, tuh, parek tinanggil lawan sira. Sang Pertajala. Sang Hyang Pertajala. Inggih. Ya, mangkana sida nigeli sira. Atemu lawan sira, Déwi Rohini, menadi punang ikanang durga. Durga. Inggih, saya. Aliwara, aliwara. Inggih, titiang. Inggih. Titiang jaga pacang punang ngiringang. Yo, yo, yo. Narada piparaya kang raja. Terus, terus. Siap, siap. Terus. Nggih, mapan liu suba sing geteng. Ida Sang Dwijawara mapeja pawara-wara. Apané jani beli katekaning citut? Apa menah Ida Sang Hyang Pertanjala. Oh, inggih. Terus. Nawegang Aratu. Paduka Batara Sang Hyang Pertanjala Palungguh Aratu. Pidaging ngraris-ngraris manging Palungguh Aratu duaning puniki titiang Kaliwara drué sampun nyantos ri sapamedalan Palungguh Aratu. Wah, wah. Tut. Kinabida karina busana. Ngrangsek busana. Mapan ida paragayan sira. Malih durus-durus mau Palungguh Paduka Batara. Durus medal singgih Batara. Titiang parekan sareng kalih sampun, sampun tambahi niki. Nggih, durus, durus, durus. Sira Hyang Pertanjala, pinaka putran hira Hyang Reka Bumi nuruna tanpa wandéh. Kadi rasa ngejer-ngejer jagaté. Apan pinaka upeti setiti makanang pralina mari di kanang jagat raya. Saya wangi pada Paduka Batara Peragayan. Pencipta, penglebur muang, pemelihara. Terus, terus. Nggih. Aduh. Nggih. Ana pala wari cerakanku makarwa. Ayo, titiang. Matura lawan sira Hyang Pertanjan. Nggih, patut, ayo, Ratu Tara. Durus, durus, Ratu medal Paduka Betara mangkin. Wah, layak yan samangkana. Wecekaken di kanang lungguh tu. Sampun, sampun. Apan sira ngulon Pertanjala biparaya tumedun maring swarga loka. Nggih, raris, raris, tedun Ratu. Meju. Paliwara cerakanku kita makarwa. Ayo, ya, ya, Ratu. On pianto deleng-deleng sira ngulon Pertanjala. Sampun, sampun, Ratu. Luwih kadi geni juala murti. Ngabar-ngabar marwada di kanang pantaraning antariksa. Kadi geni ngabar-abar, ngabar-abar di akara ngabar. Nggih. Apan sira ngulon Hyang Pertanjala. Pinaka upeti setiti makanang pralina marwada di kanang jagat. Upeti, Bli. Apan Ida Sang Betara Sang Pertanjala sané neka, neka masih Ida. Sané melihara masih Ida. Pralina. Pralina taler Ida sané nglebur sarwa prani bapa diatur jagaté. Wah, paliwaranku kita makan. Ah, mangké kawingké buya itu. Pepareng lawan ngulon biparaya. Ada dali, alila cita marwada di kanang swarga loka. Inggih, titiang sayaga jagi pacang ngiringang terus, terus, inggih. Laksana. Adiana sah pranagata. Dateng ning kéné, mari wénten kandang suarga. Apa menawa ana suéja karyata. Lah, mangké humatura lawan ulun yang pertanyaan. Nawegang titiang ngoja kadi pawecanan Pandita Betara. Nah, pamekasé té paliwara buka ajak dadua, kéto masih para peretak jana. Oh. Adi tangkil tangkilé lantas muka jani mirib apa ada suaja karya ané patut lakar tunasin manira muka jani. Bener. Sangkaning wénten aratu sané wau sampun titiang polih makenu wirasa ngiring kadi linggih Ida Singgih Betara Hyang Suksema taler Ida maka déwaning langit, Resi Langit, Ida Hyang Duwé Wara, Sang Hyang Narada. Maka kalih mangdaning prasida titiang rawuh tangkil duaning wénten. Nika ring madya pada jagaté keni sasah merana kadi asapunika Ratu Singgih Betara. Wah, dening samang. Antiata mabener kaya-kayan saturanta cerah. Apana mangké? Anu makeling sira Hyang Betara Narada. Wiparaya kautus ingulan sira Hyang Pertanjana. Wiparaya tumedun mari wénten ikanang madya pada. Pamakane sida ngurura, yatos sira canting kuning. Wakti Ratu. Palungguh Betara mangdaning sida ngruruh i canting kuning, asapunika taler mangda ledang Paduka Betara jagi pacang ngawigilang wateking sarwa maha buta niat. Yaning samangkan. Terus? Nam lama kada tan melamu kancarita. Sayuwakti. Lah mangké kawingking di depan itu. Lah mangké turun apa Indonesia yang bertanya. Wiparaya turun tumedun marwanda di tanah madya pada. Terus, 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 Ratu. Kedun sané mangkin to. Maju, maju. Terus. Ayo, kita nunaning pariat. Lho, kapan titiang pilihan malah sing utara. Nggih, tiang. Kita pulang, Pak. Singgih, singgih utara. Minggir. Singgih. Wah, marwanda di tanah pantaran dengan antariksa. Prabu. Inggih, inggih. Ampun, nana lampahi ngono. Inggih. Aduh, Prabu. Marwanda di tanah madya. Saget sing marasa ngiring Ida Betara tu. Saget suba ada lantas dini di macam madya pada. Nggih. Apane yayat iki? Katonan tapa yogan sila. I canting kuning. I ngruruh sané kawastanin genah. I canting kuning mayoga kadi asapunika. Mangké ringunan sira pertanyaan. Wiparaya. Angika sarwané buta, buta sadaya. Nggih. Kaya Ida Betara, oh, pacang ngéka buta. Lakar ngéka para buta-butané makejang. Duaning Ida Pragan Siwa sing. Terus, terus. Terus. Yo. Anu marwanda di kanang purwa kanang jagat. Aduh, di tumadan di kami kangin. Apan sira? Putran Hyang Iswara, Ndoro Ratu. Putran Ida Betara Ida Hyang Iswara. Sang aksara. Sang aksarané. Wang ngamijilang sarwaning buta-buta sadaya. Oh, ada ngamijilang para butané makejang Ida Sang Hyang Iswara. Wang ngamijilang Sang Buta Ulu Lembu. Nah, kéto masih ngamijilang ané madan Sang Buta Ulu Lembu. Muang para rencang, buta-buta sadaya para wénten kanang sor. Muang para rencang-rencang Ida makejang. Sami. Kacau. Marang iki. Ah, mai, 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 jani mai. Ajak kakena sarwaning buta petang. Nah, ajak makejang sarwa buta, buta petang. Sarwaning buta kapiraga pada. Makejang sarwa buta kapiraga. Menawa sampun susuk ring sariraning manusa. Ya, susuk ring Menawa sampun susuk di sariraning manusa. Yang pertanjana, angundang kita sampun. Nah, né Ida Betara Sang Pratanjana ngundang makejang wateking para buta né. Apananu makelaban. Ayang samula. Muang kanang sajang pinaka pasuguh. Apané ada laban. Oh, Bapak Bidawang titiang matur. Raja ring Ratu Ida pecalang sareng sami. Duaning Ida Betara jagi pacang medal, siaga inggih kawéntenan. Terus, pamargi mangda becik tur antar. Yo! Ledang sira dané sané sisi kaler mangda malinggih. Mangke ya, ya. Kalau sapunika ring sisi kulon. Nah, jadi ada lantas itu jagaté kelod. Adi tiang nunas ring ajeng balé patok. Ledang mangda malingsir duaning Ida Sisinga Ratu Putri jagi pacang nglintang irika. Nunas ledang ring Ratu, ring ajeng balé patok. Utawi ring pungkur gong. Ledang mangda malingsir. Duaning Ida Sisinga Ratu Putri malih bos-bos jagi nglintang irika. Mijilang sarwaning buta. Wang mijilakan Sang Buta Ulu Mo. Mijilang Sang Buta Ulu Mo. Muang ikanang para rencang buta-buta sadaya mari wénten di karang. Betul, masih para rencang, para buta makejang. Orang ke. Namai dan sarwaning buta, Pak. Malih pisan, majeng ring Ratu Pecalang, mangda wénten ring ajeng balé patok. Bersama. Buta kapiraga. Ring ajeng balé patok. Menawa sampun susuk ring sariraning manusa. Susuk ring sariraning manusa. Susuk di sariraning manusa. Mangke ngudun sira pertanjana. Mangke niki pertanjana. Ngundang kita sampun. Ngundang para buta makejang. Apananu makelaban. Ayang salumlum kanang sajang pinaka. Pasuguh tuan merwatan. Ayang salumlum katahaning sajang pinaka pasuguh. Manusa. Nah, kaya kita pada sok. Manadi kanang kala. Apan utama ngaran. Janilah pada somya makejang. Suud amun dadi buta, menit jani pang manadi kala. Apan pangekan Surya Brahma. Apané sing jadelet pangekan Ida Sang Hyang Brahma. Ida satu, siap Betara. Ratu mangké anu marwata di kanang pascing. Nah, jani ané ada di tuti jagaté bedauh. Bedauh. Pascima. Ira, Hyang Tatpurusa, muang Mahadéwa juga. Ané malinggih, ten ja wénten tios Sang Tatpurusa taler Ida Sang Mahadéwa. Sang Mahadéwa. Sang Mahaséwa. Ah. Tang. Wang mijilakan sarwaning buta-buta sadaya. Ida Sang Tatpurusa ané ngawijilang sakluiring buta-butané makejang. Wang mijilakan Sang Buta Ulu Sarpa. Kéto masih ngamijilang ané madan I Buta Sang Ulu Sarpa. Wang ngata-katana prarencang buta-buta sadaya mari wénten di kanang sor. Kéto masih ada para buta-buta makejang. Marangké. Namai. Sarwaning buta jenar. Sarwaning buta kuning. Buta jenar. Sarwaning buta kapiraga pada sama. Sarwaning buta kapiraga makejang. Sami muang sarwaning pamala pamali. Kéto masih pamala pamali. Sampulung. Sampulung. Jawér. Jawér. Kawista. Kawista. Muang para buta-buta sadaya. Muang para buta-buta. Menawa sampun susup aning sariraning manusa. Ngiring suba nyusup makejang diang sariraning manusa. Mangké ngulun sira Hyang Pertajana. Mipraya ngundang kita semua. Jani Ida Sang Pertajana ngundang déwa makejang. Apan anu makelaban. Ayam salumlum muang kanang sanjang pinaka pasuguh. Apané ada lakar prasida ada pasuguh. Ayam salumlum tekéning sajang. Sajang. Enak buah kita buta sadaya. Asomya menadi kanang kalu apan utama ngaranta. Nah, apang sida té somya makejang para butané, apang sida matemah kalu menadi kalu. Apan pangekan sira Hyang Tapur semua mah. Apan iki makejang. Alih-alih dulu dados itu dauh nih. Itu sisi kau itu dados. Ya. Mari wonten ing kanang utara, Kang Jan. Nah, jani ada ditu lantas di guminé Badaja. Sira Hyang Wisnu nurunaken bawa. Sehingga adalah Ida Hyang Batara Wisnu. Wang aksara. Aksara. Wang mamijilaken sarwaning buta-buta sadaya. Nah, jani mesuang sarwa para buta-buta makejang. Wang mamijilaken Sang Buta Ulu Garuda. Tuh, masih ngemijilak Sang Buta Ulu Garuda. Sang Buta Ulu Babi, Ulu Gagak. Ulu Gagak. Muang sarwaning jin, sétan, dedemit, beragana, beragana. Anyar-anyar, mara wonten di kanang utara. Jin, sétan, dedemit, anyu-anyu makejang gitu. Merangké. Namanya nih jani. Iya, cak makejang. Wateking sarwaning buta ireng mara wonten di kanang utara. Nah, wateking makejang para buta irengé. Sarwaning buta kapiraga. Oh, wateking buta kapiraga. Menawa sampun susup aning sariraning manusa. Jadi suba nyusup di awak ya manusa. Mangké hiburan sira Hyang Pertanjala. Nah, jani né Ida Sang Pertanjala. Wiparaya ngundang kita semua. Sing jadelen lakar ngundang para buta makejang. Apan anu makelaban. Apan anu? Salumlum muang ikanang sajang pinaka. Kadaan pinaka pasuguh. Apan ada pasuguh ané madan alang ayam salumlum katekaning sajang. Pak Somyo, Mana sida Somyo menadi kanang kayu. Sang sida nyang Déwa Somyo suwud menadi buta menék Déwa menadi kala. Apan pangekan Hyang Wisnu. Sami wantah kekardin Ida Sang Hyang Wisnu. Terus. Yo. Maring madya ngaran Sri Gunung Pertanjala. Nah, dini jadi tengah mengaran Ida Sang Pertanjala. Siwa kelawan Uma. Siwa katekaning Uma. Purusa kelawan Perdana. Ya, masih Purusa Perdana, Cetana, Wacetana. Ada, ada suami. Déwa Déwi juga. Ayo bakti Déwa Déwi, taler paduka Betara. Wang mamijilaken sarwaning buta-buta sadaya. Wah, itu sané ngwijilak wateké para buta-buta makejang. Makejang, Bli. Wang mamijilaken. I Buta Jangitan, I Buta Langgar, Buta Lembu Kandil, I Buta Taruna, muang ikanang Buta Manca Warna. Buta Manca Warna. Bilang Buta Manca Warna. Nggih, nggih. Morangké. Morangké prawatek buta-buta sadaya merganang sor. Jani main-main watekin para buta makejang. Ada kena para sama. Tetap makejang, harus anak tuh makejang. Keluarga. Menawa sampun susuk aning sariraning manusia. Mirip suba nyusuk di sariraning manusia. Mangké sering ulun Hyang Pertajaya. Ini gua Sang Pertajaya. Wiparaya ngundang kita sadua. Sing jo ada yang ngundang buta-buta jak makejang. Sami. Apan anu makelaban. Apan anu. Yang sami lumlung mau ikanang sajeg pinaka pasugan. Apan anu né pasugan. Minakadi ayam salumlung katekaning sajeg. Makana sida, asomya. Menadi kanang kala. Mangda sida, déwa-déwa jak makejang, somya makejang, suud amonto dadi buta, apang mata mahan kala. Apan pangekan Sri Hyang Siwa. Ki pangekan Ida Betara Siwa. Nggih. Apan wus prapta ulun anyata ri kanang buana. Baneng sampun puput nyatur buana pamargin. Apan nunggal Siwa kelawan Uma. Baneng nunggal Siwa gerakané Uma punika wantah nunggal. Menadi panca aksara nurun atatwan. Nah, yén dadi aksara dadi panca aksara tuh. Parikanang sariraning manusa. Iya. Pariwantane kanang purwa. Menadi ikanang kulit. Pariwantane kanang daksina. Iya, menadi ikanang werah. Pariwantane kanang pascima menadi kanang otot. Pariwantane kanang utara menadi kanang walung. Pariwantane kanang madya menadi kanang walung kepala. Ah, dadi Siwa. Iya, Betara Siwa dadi walung kepala. Apa ya, ya, teka samu. Mangarané panca aksara. Nah, iki makejang kawastanin panca aksara. Sang, bang, tang kelawan ing. Sang, bang, tang, ang, ing. Lima né aksara. Muang anu juga. Mangarané panca tirta. Masih puniki amadan panca tirta. Pariwantane kanang purwa ikanang jagat. Nah. Mangarané Sweta Kamandalu. Nah, tirta ané bedalu madan Sweta Kamandalu. Anu pariwantane kanang Giri Indrakila. Masih ada yang ditu di Giri Indrakila. Sira yang suara pinakrewan. Nah, itu, itu ya. Anu pariwantane kanang daksina. Nah, itu, itu ring belot. Nggih. Mangarané Gangga Utasena. Ah, tirtane mangaran Gangga Utasena. Sena. Apanana pariwantane kanang Giri Ganda Mandana. Waning tirtane puniki wénten ring Giri Ganda Mandana. Muang pariwantane kanang pascima. Arika medauh sane mangkin. Mangarané Gangga Sudamala. Tirtane mangaran sia Gangga Sudamala. Anu, pariwantane kanang Giri Udaya. Wénten irika ring Giri Udaya. Sira Hyang Mahadéwa pinaka déwan. Nah, itu yang pariwantane kanang utara. Nah, irika ring Kemedaja. Mangaran Gangga Amerta Sanjiwani. Tirtane punika mangaran Gangga Amerta Sanjiwani. Sira Hyang Wisnu pinaka déwan. Pariwantane kanang madya. Nah, mangkin sane tirtane ring tengah. Mangarané Gangga Jiwa Amerta. Gangga Jiwa Amerta. Punika wastan tirtane. Anu pariwantane kanang Giri Kailasa. Wénten irika ring Gunung Kailasa wénten. Sira Hyang Siwa pinaka déwan. Ida Betara Siwa pinaka déwan. Apan yayateka mangarané Panglukatan Mahotama. Nika sane mawadan Panglukatan Mahotama. Pembersihan Mahotama. Kalaning manusa kabeh anglaraken punaikanang yadnya ayu. Ratatkala manusane nglaksanayang yadnya ayu. Tahu Dewa Yadnya. Terus? Wah, paling cerakan. Iya, iya, Betara. Rewa sing ulun sira pertanjala. Angika sarwaning buta-buta sadaya. Sampun paduka Betara ngeka sahananing buta butine sami. Mangke ulun biparaya. Dauhakena sira Hyang Brahma. Turun tumedun mariwantani kanang pertiwi tala, mariwantani kanang madya pada. Sane mangkin pikayun paduka Betara mumantene jagi pacang rauh mangda prasida ketemu sareng Ida Hyang Brahma. Duh! Hyang Betara Brahma puja ingandika. Ulun tumedun marikanang madya pada. Menadi kanang Brahma kalika nuruna tatuané. Duaning Ida Betara Brahma tedun di mercapada. Sing Ida Betara Brahma kalika. Abih, pakulun yayate kisriang pertanjana. Inggih. Terus. Duh, Hyang Brahma, boya iman. Enak-enak tumedun. Inggih Ratu Hyang Brahma, titiang nujah Ida Sang Pratanjala durus, durus. Medal palungguh Ratu. Alungkuling lintang rangkan. Adakaning Surya Chandra. Titiang nunas ring ida dané ring pawaregan sisi kelod, ledang mangda malinggih. Titiang panggih kantun ngadeg drika. Wantah beda kayu kanang jagat. Ledang mangda betalang, mangda betalang. Baru wénten kanang pantaran antariksa. Sayuwakti duaning Ida Paragayan Ida Betara Brahma. Sayuwakti angabar-abar, angabar-abar geni ageng Ida Betara. Terus, Ratu. Terus, terus. Paduka Betara Brahma. Terus. Napa? Di Abinawa. Sayuwakti. Wibawa kabinawa. Duh. Nemu. Nemu wateken di buka kalung. Indah pun kulo. Umur sangkut. Tangkidah kali gunung. Hyang Betara Brahma kuwi ngene. Apan mangké sampun tudun, marwantani kanang madya pada. Menadi kanang Brahma kalika. Mangké sri ngurun pertanjana. Wipraya dawakena. Panca Korsika bersama. Panca Korsika. Duh. Buah Hyang Iswara. Putra aku pilihan iko. Muang sira Hyang Betara Wisnu. Kemudian, kemudian mangké marwantani kanang madya pada. Menang. Warung suwari kateketening topéng téleng. Inggih, durus, durus tedun Palungguh Betara. Enak tumedun. Sira pertanjala biporaya. Durus, durus tedun Ratu Paduka Betara Hyang Iswara. Airing sira Hyang Betara Wisnu. Menadi topeng teleng. Ida Betara Wisnu sané sampun dados topeng teleng. Enak, enak tumedun Paduka Betara. Sané mangkin durus, durus tedun Paduka. Aksi sembah puniki Ida Sang Pertanjala. Pertanjala kayayata buangta sira Brahma Kalika Maya. Ayo, titiang ngojah kadi pawecanan. Iya, iya, sawa, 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 sri pamijilan sira. Nah, Hyang Iswara maparingalini. Warung suwari nuruna tanpa wanda. Tonton, tonton, Ida. Tonton. Sang Hyang Iswara sampun matemahan bareng suwari. Oh, ayo tenang varian. Oh, paniayata Hyang Iswara piparayat mudana ngelang kanang kuat. Ngalirang ring ajeng Balé Patok. Kal penadin jagate sing mapan jani Ida Betara Hyang Iswara sampun Ida matemahan bareng suwari utawi banaspati. Banaspati. Sampun tedun samu. Kanang panca parisita. Nggih. Hyang Purisita, Hyang Gangga, Hyang Maitri, Hyang Purusia, kanang pertanyaan. Kami mangkin tedun-tedun sampun Ida Sang Panca Parisita, Sang Garga, Sang Maitri. Sang Purusia, Sang Pursita, Sang Pertanyaan. Oh, anak kakedeh. Iya, iya. Sira Hyang Brahma sampun pepareng. Eno. Pertanjala juga. Wah. Iya, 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 tuh, kena-kena tuh sira. Oh, nganti keri. Oh, wijilan sira. Hyang Betari keturunan tanpa. Eno. Waning sane mangkin sampun dados asiki, sampun medal paduka Batara sami, Ida Batara Sang Hyang Iswara sampun matemahan barong suari. Ida Batara Brahma sampun matemahan Brahma Kalika Sugra. Sane mangkin tumantene jagi pacang nyantos. Adi, Ida Sang Ida cantik ning boya jeneng. Mau dicerahkan. Ayo, titiang, titiang. Apan mangkin wus prapta tumedun samu. Ayo, sami sampun tedun, sami mangkin Ida Batara. Parang Dewi Paraya. Pangurura kedatuan Sri Canting Kuning. Iya, Ida Batara jagi ngrereh. Genah Ida Canting Kuning. Duh. Hyang Iswara. Nah, Hyang Brahma. Iswara, Hyang Wisnu. Iya, iya. Kena, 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 sigera, sigera. Enak ya, ya, tuh, Datuan Sri Canting Kuning. pada sigra tontonang. Tontonang Yayati sira Prabu Retiang sira. Hyang Déwi Rohini punika nang sampun manadi durga. Ida Hyang Rohini. Ulun. Ira Hyang Batari Canting Kuning. Enak tumutun, tumutun mangké. Manadi Hyang Batari Durga. Muang manadi Hyang Déwi Rohini nurenatan bawané. Terus, terus, anu mangké. Manados Déwi Rohini. Wasang tapi kaya niki sira Pratanjala. Yanin puniki Semar Sang Pratanjala. Enak, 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 kurang. Orang dia tuh kemutan karena berhenti. Jangan berjalan, berjalan, jangan berjalan. Céngkéh ya kulit, lagar menantu jagat ini buka jadi. Apa hidup bertaruh? Makejang sedun ring mercapada. Sampun napak. Sampun napak siki. Sampun. Sinawang jagat Ratu Beli Ratu Apa Ratu. Terus, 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 terus. Duaning Paduka Batara sampun tedun napak siki sami iriki ring mercapada. Oh, mugi ja prasida jagi pacang nyomia wantah ing para prawesian Ida Batari Durga. Enak, enak rumah. Apa ni Yaya Tuti katonan? Kapuyogan sira Hyang Canting Kuning. Oh, anti antuk béda. Sampun kepanggih olih Ida Betara. Payogan Ida Sang Hyang Canting. Oh, iya, iya, tu yang berapa kali kemaya. Natang wikan pebareng-pebareng ranteng bersama. Duh. Sira Hyang Betara Cantik. Enak tumedun mangké. Matemahan. Hyang Durga Déwi Nurunatan Buané. Ulun ngajak saba wecanan Ida Hyang Betara. Lurus, lurus Hyang Betara medal, matemahan. Hyang Yata Menadi, Hyang Déwi Rohini Nurunatan. Ida Déwi Rohini. Terus. Wasang tapi. Daging kawang. Yo, yo, tapi sira yang pertama. Oh, ini. Oh, betul. Ika ngapa? Ijo. Okasa. Muang Pratiwi. Rum-rum. Ane. Osuan. Dasar tabing maring Hyang Déwata kabéh. Hyang Betara Samadaya. Idini tekan kening sat-sat upadrawa. Wanyaluk busanan ira. Hyang Ruki. Kénkén ya kal sing cocok. Mapan Ida Batara makejang, ya sami suba tedun suba jani. Pada saja. Tindak, tindak, ulun. Tumut maring pracitanya. Wangreka saisining bumi. Wana tubuh. Genian. Daksina. Riti Pascima Wayabya. Utara. Ersania. Ring madya. Ring luar. Ring suar. Doang baca baca. Babagan sira. Dungdun mare mat. Déwa, déwa, Uring déwa di Mercapada. Siur pakurniang beton. Mijil, mijil, kediri. Siur, Sang Hyang Iswara, Brahma, sampun padek tangkil lawan sira Hyang Betari. Ayo nawegang Ratu, titiang puniki Ida Hyang Brahma sampun tangkil ring ajeng Paduka Hyang Betari. Sira Sang Pratanjala iki. Oh, Déwa Sang Pratanjala, Déwa Sang Pratanjala. Ulun weruh ring sira Sang Pratanjala. Yo, Betara Sang Ning. Ring Sang Pratanjala. Sira weruh wangawa loka. Wah, sira ngawa loka. Kok sira Sang Hyang Panca Karsika. Kunang sira mulih maring Siwa Loka. Sira matemahan manadi. Hyang Kurma Raja, bos sira. Allah! Hyang Déwi Ayu. Pasang tambe jaya deki sira Pratanjala. Mangke di parangan rumahku. Ora wonten di kanang kayangan. Sira Saratu. Mengaji kanang Siwa. Yuh! Oh, Déwa Hyang Brahma. Wah, sira ngijil maring madya. Madya. Sira. Hyang Garga ngawusin. Mangké wenang sesira. Mulih wa sira maring Brahma Loka. Siniwi dening manusa ring madya pada. Sira matemahan manadi Hyang Brahma Saraswati. Apuja dening manusa. Oh, Hyang Brahma Saraswati. Maring kahyangan balian. Samuakanya. Sira. Sira Hyang Brahma. Natan wikan, natan wikan. Anak-anak yayata kalumuh kesir. Maring Brahma Loka. Sira. Sira Hyang Brahma pamatuh sing kaya. Maring Brahma Loka natan pawan. Sira Hyang Wisnu sira matemahan manadi teleng. Mulih wa sira maring Wisnu Loka. Apuja denira. Dening manusa ring madya pada. Aris Prastawa. Singgih. Ana dengire. Ana dengire. Sira Hyang Wisnu sri kapuja dengire. Ya, ya, maring kahyangan Wisnu Loka. Maring kahyangan pusaka kapuja dengire. Mulih sira maring Wisnu Loka. Samuang kana ring Hyang Rohini anugraha lawan sira. Singgih kumantuka, kumantuka sira. Hyang Wisnu alungguh sira maring kahyangan Wisnu Loka. Muang yayata maring kahyangan pusaka Naranata. Maring kahyangan Lestari. Jami pacang mawali mrika ka kahyangan pusaka. Déwa, déwa, déwa Sang Hyang Iswara. Ah, déwa, déwa Sang Hyang Iswara, ampura titiang pujah. Ampun sira Sang Hyang Iswara. Sinembah dening manusa. Apan Sang Hyang Iswara kasembah dening manusa. Maring kahyangan dalem matemahan manadi Hyang Budi. Hyang Budi matemahan manadi Hyang Giri Putri. Ah, Hyang Giri Putri. Sira. Wah, kulun Hyang Betari, Hyang Iswara natane. Natan wikan enak, enak. Yayata sepakon ri panugrahan sira Batari. Ya, Batari ringan seperti sira Batara. Terus, Ratu sira Batara. Yan samuangkan. Itu juga ngawur. Itu juga maka déwaning wisya, déwaning merta. Maka narun bulu tekal kabeh. Peperang lawan ulun. Wanyumya wateking buta kala kabeh. Ratu yang Lahasana kebo kita. Maring sira Hyang Kawi Swara Murti. Sira Hyang Rohini. Wanyaluk ikang raja besar. Sigra. Nami, ya, ya, tuluan sira. Hyang Iswara pepareng-pepareng lawan sira Hyang Betari. Sira Hyang Rohini. Mangké anyaluk ikang raja busana. Sampun. Raja busana sing Betari. Muangana carakan uparsang. Inggih, inggih Ratu Hyang Betari. Loh, sira pembantu kemangké. Pokon sing dingul. Pepareng lawan Hyang Iswara Kawiswara Murti. Ana laba bukti. Maring Panca Mahabuta. Kamantuka, kamantuka. Itulah yang tadi. Tut, yén kéto gamelan malu mesti. Alam, Panca Betara sing belaka sama nyong-nyong. Panca Mahabuta itu. Sira Hyang Surya Chandra. Apa? Teja Wayu Angkasa. Sang Déwata Nawasanga. Déwata Panca Resi. Sang Hyang Catur Loka Batra. Sang Hyang Astiti Jati Pralaya. Sang Hyang Raja Piwila. Ulun Hyang Rohim. Wanyaluk ikang Raja Busana. Wijiling ulun maring Siti Rani. Duh, Sang Hyang Ibu Pertiwi. Wapan Sang Hyang Ibu Pertiwi. Wasanak lawan Sang Hyang Panca Mahabuta. Ulun aminta putanda. Rumusuk maring petapakaning ulun. Mandeg, mandeg, mandeg. Petapakaning ulun paresan. Sira Sang Garsika. Nusuat sira maring purwa mademangan manadi Sang Hyang Suwanda. Inggih Ibu Kala Betara. Manembah lawan Hyang Budi. Inggih. Sira Ibu Kala Betara. Rumusuk maring petapakan ulun. Anu laku bukin manusané. Wayang semulung. Maka laba buktiné. Wong sarining sajang. Tanana tuna. Wanana lala. Manusa baweaken saji den sira. Wus sira matemuan manadi buta. Wus sira matemuan manadi kala. Sida manadi Aji Durga. Yan sira buta, patebangan sira menari kali. Rumusup. Rumusup maring petapakane gula. Wanu Wajra Yantu. Iksa Tiksana. Nara Yawa. Purwa Laksabaya. Sarwa kala jayeng sakti. Wana swara butani. Rambutnya ngerebet sih, ngerebet. Dia nggak mau ngerebet. Periksa kan mau jaga. Melesuan sira maring daksina udah hadiah berang. Ija buta kala ira Hyang Brahma. Buta kala abang aran sira. Ija. Ana sira lawan Hyang Saraswati. Rusuh. Rumusuk maring petapakan. Wana ayam sebelum. Wakil apa buktinya? Wang saja rata. Wana pamongkong. Tuhan tantu. Iksa, iksa. Naraya. Daksina raksa. Sarwa kala jayeng satu. Wana laba bukti. Rumusuk, rumusuk, sira. Maring wangga sariraning petapakan. Wana swara butani. Sang Maitri Puya. Melesat sira maring pascima mademan manadi Hyang Mahadewa. Wana butani Hyang Mahadewa. Yen. Buta kala jenaran. Rumusuk sira maring petapakan kula. Menemas lawan Hyang Saci Dewi. Wana ayam sebelum. Maka laba buktinya. Wang amat ke sira. Angin apa sira? Wah sira pada amangan wah sira. Wana saja ratang maka laba. Wana swara butani. Wong Purusa. Melesat sira maring utara manadi Hyang Wisnu. Wana laba buktin manusaning. Wijilakan watake buta-buta ta. Wayam semulung lemah ke laba buktin. Muang sajang ratang ke laba buktin. Iya. Sira butani Hyang Wisnu. Cakra Yantu. Diksa, diksa. Naraya. Utara maraksa. Arwa Kala Jayeng Satria. Wana suara bukan. Oh. Puang kuartan janda. Madya maka lesan sira. Melesat sira maring madya. Wetemuhan sira madadi buta kala nika sakti. Kurma Raja maka otaran. Iya. Wija butanira, Hyang Siwa. Buta kala dengan aran Siwa. Rumusuk maring petapakan. Anu laba buktinya. Ayam semuluna maka laba buktinya. Bawangan kusira angin kusira. Kusira pada mangan kusira pada angin. Anu sejang ratang maka laba buktinya. Anu sastra. Sira Sang Catur Lokapala. Indra. Brahma Yama. Muang sira. Hyang Dewata Panca. Wasira pada mangan, wasira pada minum. Bawang Parsika, menjadi yang Bawang Parsika. Hyang Ganda. Maitri, Hyang Bagawan Maitri. Mijil sira maring pertiwi. Hyang Purisi, Hyang Bagawan Purisi. Mijil sira maring pertiwi. Hyang Kuasa Jaya. Matemahan sira maring Hyang Bagawan Kuasa Jaya. Angawa dita. Muang merta sri sedang. Wakwani ulun maka dewa nunggu. Ulun juga. Maka dewaning wisi. Ulun ratuning buta kalepan. Ulun ratuning demi. Iya nana apa bali? Tujuh. Telu. Desi. Rangjana. Muang sakuing bumi. Anu waduanira. Hyang Boyang. Wih! Ulih sira maring sétra pamajangan. Manembah sira lawan Hyang Bhairawa. Aja sira anglaraning manusanira. Wapan manusanira. Batu ngelasidi bakti lawan ulun. Wéhakena merta muang sri sedaya. Iya nana manusanira. Wah mlaku maring Purwa Désa, Daksinaning Désa, Pascimaning Désa, Utaraning Désa, Madyaning Désa. Doakan ring papa klésa upadrawa ring kuasané cundaka baik. Yuan sira mademan Hyang Pati. Rumusuk sira maring angga sira jatma manusa. Rajapati Banaspati muang Hyang Banaspati Raja. Muang sira ibu tokal. Iratu Murah Tangkep Langit. Iratu Wayang. Iratu Mati Kilau. Iratu Nyoman Sakti Pengadang. Iratu Ketut. Papinuja dening manusa pada ring Madya Agung. Papuja dening manusa. Waling buah. Wah sing tinangga sarwa dadi, sing tinangga sarwa mutu. Loh limpah loh Cina. Mijilaken daksining maring manusané. Wana daksining daksa punia. Wus sira pada mangan, wus sira pada mukti. Wus ulun. Wanjaluk ikang raja busana. Wenanging ulun lawan. Hyang Ispan. Pangekep sarining pretiwi. Panglaraken sarining bumi menika. Dewa, dewa, dewa. Sang Hyang Iswara. Merangki, merangki, merangki. Wabakat, wabakat siring gunawan. Merangki. Dewa, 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 Sang Hyang Iswara, dewa, Sang Hyang Iswara. Merangki, merangki sira. Apa kang sini? Wong ada kekepan sama aku doang nih. Wah, pun prapta sira saking Iswara. Hyang Giri Wisnu. Rusa. Wara ancangan Hyang Pucak Giri. Hyang Wani tadi. Giri Wijing Puji. Peparang lawan Guru. Wara ancangan Guru pada. Ya Ratu. Hyang Daya Pulaka. Hyang Giri Putri. Ira Kumaneka. Ira Kumaneka. Hyang Manik Tirta, Hyang Manik Buang, Hyang Manik Teri. Wong ngadep kuya kidung. Ana manusa ngadep saring lagu. Pakulun sira saking Iswara. Walembur sira maring kawiswara. Ira Sang Hyang Sapuh Jagat. Hyang Catuspati. Brahma Prajapati. Wisnu Prajapati, Siwa Prajapati. Peparang Siwa Rawan. Wawiaken bala jagat. Ini maring pendatang. Wah, belum Hyang Prajapati, Hyang Ratu Gede. Wah, belum sira Hyang Sakti tan kumpul. Wah, kena bukan ira. Nyuwun anugraha Hyang Rohim. Hyang Sri Sapujagat anugraha. Hyang Giri Putri anugraha. Hyang Giri Hyang Ratu Putri anugraha. Madep bangké butan parangan kusuma. Wah, kula Sang Hyang Panca Maha. Madep kuyuh kita maring kayang. Ngaji. Rancangan utama lain. Wah, kira mangan. Wah, kira minum. Terus, kira pada mangan, kira pada mangan. Yang macan gadis. Lawan Sang Hyang Iswara. Sebelum yang kamu kemarin. Tes, tes. Titiang nunas ring pecalang duit. Tapakan duitné sané nénten nunas laban, lédang. Mangda kajeroan. Irika jagi katunas majeng ring linggih Ida Pinandita. tangkat, kabéh kajeroan, tapakan duéné. Mangda nénten ngabéh, risampun katuran sajang. Abéh, abéh, abéh. Abéh jero, salah, abéh. Durus ngaraying kajeroan. Abéh jero. Becikan jero. Becikan ngaturin pucuk duéné. Sareng akéhé jero pecalang. Angkat, tu angkat. Waktu kajeroan. Icén margi jero. Abéh, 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 jero. Jero pecalang, abéh, tapakan duéné. Abéh, abéh. Sareng akéhé jero pecalang, sané ten prasida mamargi. Abéh niku abéh, pucung kéné. Sesuunan naler iring. Linggihang sané mangkin ring Jero Angsu Mangku. Ring linggih Jero Bendésa Adat Bebalang, anggo manggala adat Bebalang sareng sami, ledang masandekan ring balé tiang sangga dumun ring jeroan. Menawi ida dané titiang wénten sané manggihin api, niki wénten semeton sané kailangan api, ledang mangda kawaliang.